Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө киэһэннэн саха телевидениетигэр олох үөһүгэр биэрии быһа пиргүлэтэ саҕаланар. Саха музыкальнай инструмена хомус арааһа элбэх дииллэр. Былыр саха варганын мастан эбэтэр уҥуохтан оҥороллоро биллэр. Чинчийээччилэр этэллэринэн хомуһу тимиртэн кэлин охсор буолбуттара. Сыл аайы сэтинньи 30 күнүгэр Саха сиригэр хомус күнэ бэлиэтэнэр. Чопчу бу күн 1990 сыллаахха Дьокуускайга аан дойду норуоттарын хомуһун түмэлэ уонна эһиилигэр хомус киинэ аһыллыбыта. Күн бүгүн республикаҕа улахан да дьон, оҕолор да ортолоругар хомусчут элбэх, виртуоз хомусчуттарбытынан Саха сиригэр уонна дойдуга эрэ буолбакка, тас дойдуларга кытта киэн тутталлар. Оттон хомуһу охсор саха уустарын мастарыстыбыалара аан дойдуга аатырыахтарын аатыраллар. Кыра бэйэлээх түҥ былыргы муусука тэрилин кыаҕын арыйыы, суолтатын өйдөтүү, ону сэргэ дьоҥҥо-сэргэҕэ дууһатын дириҥник иҥэрии кэлиҥҥи кэмҥэ ситиһилиннэ дуо? Ити барыта саха хомуһугар сүгүрүйүү, төрүт былыргы култууралаахпытын билинии уонна сайдыыга талаһар ситиһиибит буолар. Хомус норуоттары сомоҕолуур хомус онус кэнгириэс бэстибээлэ диэн этиигэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриибитин биһиги туһаайабыт, онон биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Аҕыйах хонуктааҕыта күннээх Японияҕа дьэ хомус онус кэнгириэс бэстибээлэ үрдүк таһымнаахтык кытылынна. Бу бэстибээлгэ биһиги биир дойдулаахтарбыт диэн кыттыыны ыллылар уонна бүгүн студиябытыгар кинилэр ыалдьыттыыллар, онуннарын кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара уонна хомус бүгүҥҥүтүн, астыҥҥытын туһунан үгүһү кэпсиэхпит, анаат астыһыахпыт. Онон биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Устуудьуйаҕа Роман Алексеев үлэлиибин. Бүгүн отто күдү доҕотто хэтинньи сүрбү бэһис күнэ, бүгүн Олоҥхо күнэ. Бэлиэтинэр, онон иһиттэрэн эһигини эмиэ бу куоргатын саха дьонун Олоҥхо күнүнэн истиҥник эҕэрдиирбитин көҥүллэҥ. Угун оттон бүгүн биһиги эпиирбитин бу эпииргэ саҕалыыбыт. Төрдөн 297 уонна 8914 279 22 62 диэн студияҕа үлэлии түлүпүөннүр нүмердэрэ. Ханааларгытын, этиилэргитин эриэн кэлэҥҥит көхнөн буолаҥҥыт кыттын ылаарыҥ диэн ыҥырабыт. Ыалдьыттарбытын кытта биир-биир билсиэҕиҥ. Иван Егорович Алексеев Хомус Уйбаан, аан дойдутааҕы хомус киинин уонна түмэлин төрүттээччи, тыл билимин дуоктара Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан художественнай бириэмийэ лауреата, хомусчуттар аан дойдутааҕы уопсастыбаларын бочуоттаах президенэ, Российскай Федерация уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Иван Егорович Үтүөкэһэннэ. Дьэгэ. Спиридон Спиридонович Шишигин, Покровскайдааҕы Иван Михайлович Яковлев аатынан бастакы нүмердээх орто оскуолатын дириэктэрэ, аан дойду виртуоз хомусчута, хомусчуттар аан дойдутааҕы уопсастыбаларын бырабылыанньатын чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ. Альбина Михайловна Дегтярева, Юрий Григорьевич Платонов аатынан эстрада театрын артыыһа, Айархан бөлөх салайааччыта, музыка үрдүк оскуолатын преподавателэ, аан дойду виртуоз хомусчута, хомусчуттар аан дойдутааҕы уопсастыбаларын бырабылыанньатын чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа, бэйиэт, модельер. Үтүөгэһин. Үтүөгэһин. Дмитрий Дмитриевич Бестинов, аан дойдутааҕы хомус киинин уонна түмэлин дириэктэрэ, хомусчуттар аан дойдутааҕы уопсастыбаларын вице-президенэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна. Үтүөгэһин. Үтүөгэһин. Дьэ, бу курдук бүгүн кэпсэтиэхпит хомус кэнгириэһэ онус төгүлүн Японияҕа буолан ааста диэн этэбит сырдатабыт. Маныаха бу биһиэхэ бу баайы угуйук афишата бар. Оны дьэ көрдөрүөххэйиҥ. Дьэ, манна тиийэн бу бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт кыттыыны ыллылар, элбэҕи көрдүлэр, иһиттилэр. Ол туһунан бүгүн дьэ биһиэхэ кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Те доҕотторто бака манна киириэх иннигэр отто ити хомус кэнгириэс бэстибээлэ онус төгүлүн тыллар диэтибит да. Бастакы кэнгириэс Америкаҕа буолан турар. Аҕа 14 сыллаахха. Дьэ ол хаһан хайдах этэй үбүлүйдээх даата булла да киһи били историяны билиэн баҕарар хайдах аҕаламмытын. Дьону кэпсиэххэ ардатыахха диэххэ. Уйбаан Дьугуревич. Ол конгресс фестиваль бэрт аҕыйах ахсааннаах кыттааччылаах этэ. Европаттан алта киһи бараадьыбыта. Уонна Америка бастыҥ хомойчуттара, наука үлэһиттэрэ кыттыбыттара Айова Сити куорат университетын үлэһиттэрэ бааллар этэ. Ол гынан баран бу бастакы конгресс ыытыллыыта ыытыллыытын суолтата сүҥкэн. Тоҕо диэтэххэ бу онус конгресс буоллаҕа дии. Хас конгресс ахсын бу кыра эрээри ис хоһоонунан дириҥ музыка туругун уонна үстүрүмүөн бэйэтин дьүһүнүн-бодотун ырытыы наука таһымынан барда. Онон хас конгресс ахсын сайдыы үктэллэрэ бааллар. Оттон бу ырыыга Лео Татагаба мин көрсөн баран биһиги 30 сыл күүппүт конгресспыт буолар диэн. Кинилэри Японияҕа буоллун диэннэр 30 сылы быһа эппиппит биһиги. Араас куораттарга Европа куораттарыгар конгресстиир кэммитигэр. Ону кини бу 30 сылы быһа биһи бэлэмнэнэ сатаан бараммыт дьэ бу сырыыга толоро сатыахпыт, көрдөрө сатыахпыт, ону дьэ көрүөххүт буоллаҕа диэн эппитэ. Онон сүрдээҕин дуоһуйан астынан кини сылдьар кэмэ этэ. Буолбутун курдук бу конгресс бу мин табаарыстарым дэтиэхтэрэ сүҥкэн үчүгэй тэрээһиннээх конгресс буолла. Айны омук Муккури диэн хомуһун айылҕатыгар история чэрчитинэн ыллахха хаама сүүнэн сыллар тухары биэбэйдээн ииппит музыкатын бу омуктар сайыннаран күн бүгүнүгэр ыллыйдьа кэлбиттэрин дьоппуон эрэ норуота буолбакка араас сиртэн туристар кэлэннэр бу айны омук хомуһун сэргээннэр Ол сэргээбиттэрэ күүрдэр күүһүрэн, ону таһынан дьоппуон омук бэйэтин хомуһа хомуһун уһанар уустар биабон диэн ааттыыллар. Ол инструмены оҥорооччулар баар буоланнар, бу дьоппуон сиригэр бу музыка көстүүтэ кэҥээтэр кэҥээн иһэр. Айны эрэ омук олорор сиригэр буолбакка, бүттүүн дьоппуон сиригэр бэл оскуолаларга сылдьан кэпсиир, университеттарга сылдьан кэпсиир үгэстэрэ тэнийдэр тэнийэн иһэр. Оттон билэрбит курдук, Лео Тадыгаба бу музыка историятын чуолаан Азия омуктарыгар баарын кэпсээн уонна суруйан наукатын киэҥник тарҕатта. Бу музыка үйэтин бу археологтары кытта бииргэ үлэлээн чуолкайдаста уонна билиҥҥи кэмҥэ биобуоҥҥа хомус тардыы муккуруйга тардыытааҕар итэҕэһэ суох сайдан эрэр диэн кини биһигини кытта кэпсэттэ. Дьолу үчүгэй дии. Бу ту хаарыскалары көрөбүт. Чахчыттан араас омук түмсэн. Вот, Дмитрий Ильич. Онтон бу Саха сиригэр буолбут конгресс-фестиваль 1991 сыллаахха ыытыллыбыкка уопсай география хабыытын ылан көрөр өйүп буоллахха, оччолорго мен алхаһаба буоллахпына 14 норуот кыттыыны ылбыт эбит сэр. Ол гынан баран бу иккис конгресс диэн историяҕа киирэр, кини аата уола. Бу манна бу этэрти айну норуотун представителлэрэ, атын дааны норуоттар Европа өттүттэн, бу Азия өттүттэн, Юго-Восточная Азия да өттүттэн, бу Россия да киин куораттарыттан да кэлитилээн кыттыбыттара. Онтон быйылгы бу конгресс-фестиваль Япония буолбут уопсай географиятын ахсаана хүрбөтүөт норуот кыттыыны ылла диэн этэллэр. Ол иһин бу сылтан сыл ахсын бу конгресс ахсын ыытыллар тэрээһиммит биһиэнэ хабар кээмэйэ кэҥээн, кыттар норуотун ахсаана элбээн иһэр. Онно биһиги холобура бу төрүт үгэстэринэн тардар уонна то хомуска хомус культуратын тарҕата сылдьар сонун толорооччулары эмиэ бу бу илдьэ сылдьар холобура үгэс тардааччылары эмиэ анаан көрсөбүт, билсэбит. Онон холобураттан бүгүн мин чуолаан туох диэн этиэхпин баарым бүгүн оттон биһиги хомус хомус чааһын кэпсэтэбит гынан баран бүгүн олоҥхо күнэ диэн этэбит. Тылынан уус-уран айымньыбыт. Оттон бу олоҥхо күнүгэр биһиги бүгүн эмиэ үөрүүлээх солуннаах олоробут. Холобура бэлиэтээн эттэххэ, бу бүгүн түөрт хомус ууһа Бүлүүттэн Иван Тимофеевич Павлов, Утум Уус, бу Дьокуускайтан Николай Николаевич Аржаков, Боло Уус, Уус Алдан ууһа Александр Афанасьевич Шепелев, уонна Сунтаартан Василий Александрович Уаров бүгүн бу Ил Дархан стипендиятын ылар үрдүк ааты иһитистилэр. Онон биһиги бу быйылгы дьылга уонна бүгүҥҥү күҥҥэ бу үрдээх улахан суолталаах күн үүннэ диэммин этэбин. Тоойдохха биир кэмҥэ итинник үрдүк ааты уһуулалааһын уоннаттан бу правительство өттүттэн болҕомтолааһын олох ахсааннаахтар диэн диэн этиэххэ. Бу илин биһиги правительствобыт дьаһалтатыгар, Ил Дархаммытыгар, бу министерствебитигэр эмиэ махталлаахпыт. Онон бу туохха Конгресс чааһыгар төннөн кэллэххэ тэтимин Холоҥхо күнүн кытта ситимнээн кэпсиибин. Бу 91 сыллаах быһаччы ситимнээх тэрээһиммит. Онтон бу 91 сыл анараа өттүнээҕи кэмҥэ тиийэн кэллэхпинэ бу аанньа норуота бу Японияҕа ити тэрээһини тэрийэн сүрүн организатор буолбут Айны норуотун бэрэстэбиитэллэрэ ол 91 сыллаахха Саха сиригэр эмиэ кэлэн тураллара. Аны кэлэн кыттыыны ылбыттара. Уонна бу кинилэр кинилэр кинилэри утумнааччы 2022 сыллаахха бу Саха сиригэр ыытыллыбыт аан дойду виртуоз хомусчуттара диэн күрэххэ бу кыттыыны ылбыт Айну норуотун кыыһа Гоукон Фукико диэн ааттаах виртуоз хомусчут бу сүрүн тугун Конгресс фестиваль идеятын олоххо киллэрээччи. Ити кини ааспыт конгресс Германия буолбут конгресска кини эппит тылын бу правление чилиэттэрэ өйөөннөр бу тэрээһиммит олоххо киирдэ диэммит этэбит. Ол иһин холобура биһиги сүрүн түһүлгэни тэрийээччилэр Айну норуотун быһыытынан көрөбүт уонна кинилэр бу үрдээх үрдүк таһымҥа наука да хайысхатынан толорооччулар даҕаны өттүлэринэн бу норуоттар уһанар да дьоҕурдарын көрдөрөр түһүлгэни үрдээх үчүгэй уонна хаачыстыбалаахтык үрдүк таһымҥа тэрийдилэр диэн бэлиэтиибит. Спиридон Сергеевич, оттон төрүт дорҕоону утумнааччылар аан дойду үрдүнэн төһө элбэхтэр? Холобур, ити бу манна киин сырыыларга тиийэн билсэҕит көрөҕө истээх буоллаат. Бу эти эппиттэрин курдук 24 дойдуттан Кэлэн бардылар. кэлэн бардылар, ону үксүлэрин биһи доҕотторбут куруук били уон конгресска барытыгар кытыннаҕым дии. Онон онно билсибит, көрсүбүт, ол кэнниттэн быыстала суох эмиэ сибээстэһэ турбут дьоннорум кэлэн наһаа туох үчүгэй турукка киирэ сырыттым. Уонна туох диэххэ Киһи үс күн олох кылгас кылгас эбит. Бириэмэтигэр киһи сорох доҕоттору кытта таах илии тутуһан, куустуһан эрэ ааһаталаабыт кэмнэрбит буоллар. Оттон хаҥа туохтар хаҥа толорооччу элбээбит. Мин буоллаҕына урут Таиланд хомусчуттарын үчүгэйдик хомус тардалларын хомустарын билэр этим да инник тардалларын быһырыга иһиттим. Олох олох ити үрдэ ыарахан биэс тыллаах ту онно быанан таттаххына тыаһыыр. Ону бу эргитэ сылдьаннар биэс араас дорхоону тэбис тэҥҥэ икки киһи уоллаах аҕа быһыылаах. Үчүгэй баайдык тардаллар инник инник хайдыы баҕа барбыт. Билигин биһиги уйка барыахпыт, ол кэнниттэн салгыы кэпсиэхпит. Чахчы олус интэриэһинэй бу үбүлүөйдээх онус төгүлүн ыытыллыбыт кэнгириэс туһунан кэпсээбит доҕоттор, онон ыраатыман тэйэмэҥ, саха тилбэтигэр олох үһүгэр биэриини сэргээн көрүҥ. Хомус норуоттары сомоҕолуур онус Кэнгириэс бэстибээл Японияҕа бу соторутааҕы тыытыллан аса доҕоттор. Бүгүн биһи студиябытыгар хомуһу дьэ билигин бу күн бүгүн сайыннара сүүрэ-көтө сылдьар биһиги киэн туттар тумус туттар дьоммут кэлэн студиябытыгар олороллор. Онон дьэ кинилэр кытта салгыы кэпсээбит Альбина Михайловна. Айыха тохтуохха, бу Кэнгириэс кэми баран кыттыыны ыллыҥ, Дьэ, тугу көрдүҥ, иһиттиҥ, хайдах ааста? Бу конгресска оттон этиллибитин курдук биһи эйгэбит кэҥээбитэ көһүннэ. Бу элбэх араас омуктар, өссө элбэх араас омуктар кэлэн кытыннылар. Уонна бу конгресска биһи үлэбит олох күн аайы сарсыарда аҕыстан ити правлениебыт мунньаҕыттан саҕаланар этэ. Ол кэнниттэн аны фестивальнай концерттарбыт араас площадкаларга буолаллар. Ону таһынан өссө ити научнай өттүнэн докладтар. Онтон киэһэтин бүтэн баран өссө бэйэ-бэйэбитин кытта били сразу jam session хомустааһын иҥин диэн олох хойукка буолар этэ. Онон үрдээх интэриэһинэй. Бу аны араас омуктар хомусчуттара таһым хомустаргар тардар таһымнара үрдээҕин үрдээбитэ көстөр. Уонна булана араас истииллээх оскуолалар баар буолбуттара көстөр. Вот эти научно-практическая конференцияҕа тугу этэллэр, тугу туруорсаллар араас омук ити холобура представителлэрэ? Ол Игорь Иван Егорович научный өттүгэр. Сүүрбэччэ дакылаат тухары бу хомус музыката хайдыытын ону тоһоҕолоон бэлиэтииллэр. Чуолаан Кытай сиригэр хомустуҥу тэриллэр баалларын үөрэтии саҕаламмыт дьиҥинэн түөрт тыһыынча сыллара түөрт Кытайга баар буола сылдьыбыт. Оттон ол биһи арабы кэнниттэн үөскээбитэ Бу хомус тылын илигирээһинин өйдөөн муора кытыытыгар олохтоох дьоннор бамбугунан оҥостоннор хомус дорҕоонун үөскэтиилэрэ дьиҥинэн түөрүйэтэ теория колебания диэн твердого тела диэн Этэллэр. 450 сыл иннинэ кинилэр итини өйдөөбүттэр, кытайдар. Муора кытыытыгар олохтоох омуктар бары даҕаны бары ким хомуска тардар ол бу илигирээһиҥҥэ хомус тылын илигирээһинин айаххынан күүрдэҥҥин бэйэҥ эккинэн-сиҥҥинэн күүрдэҥҥин дорҕоон таһаарыытын дьиҥинэн мин этэ саныыбын түөрүйэтин норуот бэйэтэ оҥорбут. Бу норуоттарга бамбук муора кыылларын муоһа уҥуоҕун уҥуоҕуттан оҥоһуллубут тэриллэриһэргэ тыһыынчаттан тахса сыллааҕыта бу хомус тимир хомус үөскээбит. Ол үөскээбит сирин Япон сиригэр аан маҥнай археологтар булбуттар. Билигиннэн 2200 сыллааҕыта курдук. Онтон бу Владивосток таһыгар археологтар булбуттар. Төрүт тыһыынчаттан тахса сыллааҕы хомуһу. Онон өскөтүн бу Азия түөлбэтигэр Кытай, Монгол дьоно бу тэрилгэ тардар буолбуттарын кэннэ аны тарҕанан бу түүр омуктара тардыбыттар диэн. Бу түүр омуктар бу солко уолунан Кытай дьонун кытта арҕаа барыыларыгар бу хомуһу илдьэннэр ол дойдуларга тарҕаппыттар диэн. Онон 13 үйэҕэттэн бу Европаҕа олоҕуран тиийэн баран 16 үйэ бүтүүтүгэр бу ньиэмэс уонна Австрия уустара бу холбонон алта-сэттэ хомуһу бииргэ холбооннор тардар ньыманы булбуттар. Ол буланнар кинилэр били нуотнай нуотаҕа олоҕуран оонньууллар. Нуотатын булаарылар бу хас да хомуһунан тэҥҥэ тардаллар. Оттон биир тыллаах хомуһунан хомуска тардар түүр омуга барыта, ну, кытай омуга, дьоппуон омуга, хоту омуктар бары биир тылга үөскүүр дорҕоон эгэлгэтин диэн дэмин буланнар, тембрин буланнар, олору аттараннар оонньуу үөрэммиттэр. Күн бүгүн холобур бу тембр хомустаах дьоннор нуотаннан оонньуур дьоннооҕор дьон биһирэбилин ордук элбэхтик ылаллар. Чуолаан бу Австрияттан Манфредтаах кэлэннэр бу тэрилгэ оонньообуттара чуолкай композитордар айымньыларын тардаллар буоллаҕа дии. Онон ол кинилэр классиканы көрдөрдүлэр. Европа классикатын, хомус тардыытын классикатын. Оттон бу биир тыллаах хомуска тылын дорҕоонун, тиэмбирин арааһын, дэкэтин диэххэ, арааһын көрдөөн булан үөскэтэннэр, айах иһигэр үөскэтэннэр бу дорҕоонтон айымньы үөскэтэн таһаарар омуктар үгүстэр диэн. Олор чэ бу сахалар диэн биһиги аат биһигини ааттыылларын истэбин уонна кыргызтар. Кыргыз манааһыгар тыһыынчаттан тахаллааҕыта үөскээбит айымньыга олоҥхо күнүгэр бүгүн түбэһиннэрэммин этэр буоллахпына биир строка баар. Ол строка этэр Саня кыыс куолаһа тимир хомус дорҕоонунуу кэрэ диэн. Онон оччолорго тыһыынчаттан тахса сыллааҕыта бу хомус дорҕоонун кэрэхсиир дьоннор бааллар. Ол дорҕоон кэрэ куоластаах кыыһы кытта дьүөрэ түгэнигин түгэнэн көтүппэттэр. Ону кинилэр ити айымньыларыгар киллэрбиттэрэ уонна үйэтиппиттэрэ. Бу тимир хомустарын музыкатын дьиҥнээҕин, кэрэтин, сүдүтүн көрдөрөр сыалтан-соруктан буолар диэн. Онон ити кэлэр конгресс, 11 конгресс Кыргыз сиригэр буолар диэн мээнэ буолбатах. Кинилэргэ билигин Европаҕа оннук классика баар буоллаҕына, бу кыргыз норуота хомус, биир тыллаах хомус классикатын үөскэппит омук. үөскэппит омук. Уонна бу түүр тыллар тыллаах омуктар хомустарын кытта тэҥнээн көрдөххө эмиэ оннук быһыы-майгы дорҕоон кэрэтэ майгы кэрэтэ симэҕэ сэбэрэ сэбэрэтэ үөскээбит диэн мин саныыбын. Оннук этэ. Оттон ти этэбит сах биэс атын омуктарга ити биэс тыллаах хомустаахтар диэбит да. Кытайдар лепестковай хомустара. Саха хомуһун бу дириҥэтин чинчиэр дьон төһөлбөх быһылааҕый? Төһө сэргииллэрин тиэргииллэри биһи хомуспут. Отон ити докладтарга уосанан кыттыыга көрдөххө, итиннэ үс күн устата ити научнай конференция барда. Ити конференция хас биирдии блогар дьоннор тын испииһэгинэн киирэннэр кыттааччылар ааҕаллар, ону биирдии блокка холобура хүрбэлии докладчик киирэн ааҕар. Ону хас биирдиилэрин тиэмэтэ наһаа интэриэһинэй. Ити Иван Егорович кытайдар геннэрин бэлиэтээтэ, биллэн туран кытайдар биир былыргы эми хомустаах норуот буолаллара биллэр. Онон биһи манна сүрүн этиибит диэн бу Иван Егорович докладыгар туохтары бу аан дойду тугун хомусчуттарын обществотыгар мантан антах бу уһулуччулаах хомусчукка, ууска уонна бу тэрийээччигэ эгин диэн анал наҕараадалар олохтонуохтаахтар диэн кини этии киллэрэр. Онон бу этиитин биһиги ити доклад нөҥүө тириэрдэммит бу чопчу ааттарын эмиэ ыйабыт. Уһулуччулаах толорооччу Джон Райт аатынан бу туох аан дойду тугун наҕараадатын ылыахтаах диэн уһулуччулаах хомус ууһа Амынньыкы Семен Иннокентьевич Гоголев аатынан саха бу классическай хомуһун форматын бу дьоҥҥо норуокка тарҕаппыт киһи аатынан эмиэ тугулыахтаах диэн уонна наҕарааданы уонна бу тэрийээччигэ даҕаны чинчийээччигэ даҕаны Фредерик Крейн аатынан эмиэ бу маннык улахан наҕараада олохтонуохтаах диэннэр итинник тон этии этии киирдэ. Онон тон итини эмиэ тон барытын иһиттилэр уонна бу наука докладтара бүүс бүтүннүүтэ туохха Newsletter диэн ааттаах бу международное общество варгана туга ый аайы таһаарар сурунаала бар. Бу сурунаалыгар бүүс бүтүннүүтэ докладтар бу нүөмэрдэр ахсын тахсан иһиэхтэрэ диэн ти буолла. Биһиэхэ ити эттигит холобура тута хоһуйууну көрдөрдүбүт диэн диэбит да импровизация биһиэхэ кылгас кэрчиктээх устуу баар Японияҕа ону билигин дьэ көрөн аһыккайыҥ Эркин Алексеев тута хоһуйар. Кэчи кэчи кэчини көрөн арын кэчини уоһун тииһин урура уру сыллы оонньуура үөрэн көтөн туруохпун үөрэ дьүөрэ туойуохпун. Бу видео тарҕаммыт аҕай этэ. Ону тоһорохтор билбэт дьоннор бу Япония олорор Таатта оҕото тиийэн бу дойдутун ахтан Былатын Ойуунскай ырыатын ыллаабыт үһү диэн кытта комментарийда тарҕаммыт дииллэр. Ону мин билигин ханааны атыҥҥа халайыахпын баҕарабын. Бу аан дойду виртуоз хомусчуттара бу түһүлгэҕэ конгресска уусанан бу толорооччулар эмиэ анал түһүлгэлэри тэрийдилэр. Икор театра диэн тэрийдэ уонна бу Камуини диэн болуоссаттаахтар. Ол болуоссаттарыгар бу атастаһа дьоннор чаас аҥардыылаах кэнсиэртэри биэртэлээтилэр. Бу Спиридон Шишигин, Альбина Михайловна, ити Эркин Алексеев, итини таһынан өссө эмиэ бу толорооччулар Ким Александр Борисов. Итилэр бары бу үрдээх үчүгэйдик чаас аҥардаах кэнсиэртэри бу атын омук хомусчуттарын да кытта бу саха норуотун хомусчуттарын да кытта холбоһоннор итиннэ тэритэлээтилэр. Ону мин били бэйэм кэтээн көрөбүн. Биһиги хөпкө даҕаны хүрбэккэ сыллаахха бу Ил Дархан дьаһалын таһаарбыппыт эбит диэн. Тоҕо бу аан дойду виртуоз хомусчуттара уопсай били маассаҕа маннык дьэ киирэн көрдөххүнэ онно уратылара көстөр. Бу талыллыбыт хомусчуттар олох уһулуччу атыттар, виртуоз хомусчуттар толоруулара. Тута хоһуйар дьоҕур диэн биллэн турар, сахалар олор биһиги хатаабыт ньымабыт буоллаа дии. Бу айылҕаны хоһуйан, өйбүтүттэн хоһуйан игин. Итиннэ кинилэр бу түп-түргэнник атын туохтар норуоттары кытары холобура алтыһыннара охсон, тэтимнэрин эмиэ тэбис-тэҥҥэ тутаннар итиннэ толоруулара лаппа киһи хараҕар быраҕыллар уонна бу чахчы профессионаллар таххан тураллар диэн киһи өҕө махтайа көрөр. Спиридон Спиридонович Германия да хомусчуттарын кытта, Монголия да хомусчуттарын кытта, бу Альбина Михайловна бэйэбит ыччат хомусчуттарбытын эмиэ холбоһон бу Казахстантан кэлбит Эркин Алексеевы, Алдан Рожиныйын кытта тардыбыттара туох да көрөргө оттон киһи көрөн астынар тэрээһиннэрэ буоллулар. Ону эргэттэн атын норуоттар геннэрэ бааллар, экспериментальнай да музыканы толордулар, бу бэйэлэрин төрүт үгэстэригэр да олоҕурбут ньымаларынан таттылар. Оттон бу биһиэхэ элбэх площадканы биэрбиттэринэн уонна оттон бу бүтүн делегацияҕа эмиэ чаас аҥардаах кэнсиэри биэрбиттэринэн бу саха хомуһун Хаха делегациятын дииргэ өссө туох буолла? Хаха хомуһун суолталыыллара көстүүтэ диэн мин сыаналыыбын. Инне олохтоох дьоннор игин кэлэн көхтөөхтүк көрөллөр, кытталлар. Көрөллөр. Итиннэ олохтоох нэһилиэнньэ Концерт барыта Толору. Барыта толору. Аны концерттер олох күнүскэттэн улах киһи хойуккаллы. Быстала хоох. Мин биир учуонай туһунан Угуйкор Спиридон Сергеевич. Ол кэнниттэн халгыахпыт бииргэ олоҥ бэт кылгас угуйук онтор келлиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, сыллата сэтинньи отутус күнүгэр Саха сиригэр хомус күнэ бэлиэтэнэр. Маны даҕатан, оттон бу аҕыйах хонуктааҕыта Японияҕа хомус онус кэнгириэс бэстибээлэ буолан ааста диэн этэ кэпсии олоробут. Бүгүҥҥү алдьатарбытын кытта салгыы кэпсиэххэйиҥ. Эрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп, нүөмэрдэр экраҥҥа суруллан тураллар. Уонна оттон ыйытыыларгыт этиилэргитин суругунан эмиэ ыытыаххытын сөп. Спиридон Спиридонович, дьэ, Этэн тыына истэххинэ угуйук кэлэ албыта. 991 сыллаахха манна биһиэхэ буолбут конгресска Японияттан түөрт киһи кэлэн кыттыбыта. Онон Лео Тадагава уонна үс айну хомуччуттарын Эмика, Норико уонна Сигико диэн туохха мууккарыга оонньооччулары дьэ кэлэ сылдьыбыта. Ол олор туох кэнниттэн ол кэнниттэн 92 сылтан аҕалаан Лео бу саха сиригэр Сылга хаста да кэлэр, кэлэр буолбута тымныыттан да толлубакка хайаан даҕаны онон хомус диэн баран муннукка ытаабыт киһибит доҕорбут ити бу онтон ыла үлэлээбит үлэтин түмүгэ бу конгресс буолла диэххэ сөп уонна уопсастыбалаах буоламмыт ол онтон ыла биһи мин бэйэм онтон тахата сылдьыбытым уонна бу туох Туора диэн дэриэбинэҕэ олорор айнылар бу биһи Хаҥалас Төхтүр диэн Төхтүрү кытта договор түһэрсэннэр ити мууккурины уонна хомуһу хардарыта сайыннарыыга бииргэ үлэлэһиэхпит диэн. Ол түмүгэр элбэхтэ маннык алтыһыы буолбута. Онно биир учуонай Абе диэн профессор Сенсей. Сенсей ол буоллаҕына анаан-минээн үөрэппит. Уонна оттон дакылааттарга кини улаханнык бу дакылааттаабатах гынан баран бу туох кэнниттэн көссүбүппүтэр үлэтин көрдөрбүтэ. Ончахан Кимиэхэ бэлэхтээбитэ. Бу кимиэхэ Дмитрий Дмитриевич үрдээн алтыспыттара. Онно улаханнык үлэлээбит киһи. Ол түмүгүн мин били бириэмэ суох диэх курдук таах көрөн эрэ, көрсөн эрэ, кэпсэтэн эрэ ааспытым онон. Наһаа ити үрдээн чинчийбит киһи. Уонна ол хомус эмтээҕин туһунан онно эмиэ баар быһыылаах этэ. Түмүктэри оҥортообут. Киһиэхэ хайдах дьайарын туһунан улаханнык Япония туох улахан учуонай буоллаҕа дии. Уонна бэйэтэ идэтинэн медик. Сэттэ аастаах. Японияҕа холобура ити төрүт дорҕооннору таһаарар инструменнэрин тэҥэ бэйэлэрин кэннэрэ туох баар быһыылааҕый? Холобура кэпсииллэр даталар буолуо да? Ити туох гена айну норуотун гена муккури диэн аатырар. Ааттаах, онон ити бамбук туохтан мастан оҥоһуллар. Онон бу тэҥнээн көрөр буоллахха биир дорҕоонноохтук иһиллэр эмиэ бу мас хомус туһугар мин киллэрэбин. Холобур көрөбүн, бэлиэтии көрөбүн. Тоҕо диэтэххэ били анаан ити кэнсиэттэр кэмнэригэр эмиэ биирдиилээн толорууга көрдөххө саха хомуһун кытта тыаһаатаҕына эмиэ улаханнык хаалсыбакка тыаһыыр курдук диэн истибитим. Оттон бэйэлэрэ эмиэ итиннэ тутан итини үөрүйэх оҥостон тардыам диир буоллахха бэйэ уустук туох мал. Ол гынан баран туох Итини кинилэр бу айымньыны оҥорор гына баһылаабыт норуот буолаллар ити тугу мас хомуһу. Онуттан ити Лео Тадагаваны бэлиэтээн эттилэр. Лео Тадагава бу үлэтин-хамнаһын, бардын олоҕун-дьаһаҕын хомуһу чинчийиигэ анаан сылдьар. Онуттан кини ити Иван Егоровичтан мааран ахтан аһарбыттара Японияҕа былыргы хомустары ити булан тураллар, тимир хомустары. Онуттан кини бу уопсай чинчийиилэри үрдээн интириэһинэйдэр уонна бу аан дойду норуоттарын хомуһун, Азия норуоттарын хомуһун ордук чуолаан оттон бу Япония хомустарын үрдээх үчүгэйдик уонна анаан үөрэтэр. Оттон кини үлэтэ түмүллэн таҕыстаҕына көрүөхпүт, уонна биирдиилээн дакылааттарыгар ити ыһыгыннаҕына биһиги эмиэ сонун туохтары история түгэннэрин көрөбүт. Ити Владивосток хомуһун да туһунан бу Японияҕа көстүбүт 1300 сыллардаата да Иван Егорович. Ити хаастаах хомус туһунан igen. Онон жапоннарга бэйэлэригэр баар буола сылдьыбыт былыр. Ол гынан баран бу билигин хайыы сатыыр, эмиэ сөргүтүллэ сатыыр көрүҥ буоллаа дии. Айналарга туҥкури диэн инструменнахтар. Кыл устуруналаах эмиэ үс үс устуруналаах. Ол онтуолара хүтэн хаалбытын ити эмика убайа Суба Исодзима диэн мастер баарта ол тилиннэрбитэ билигин музейдарыгар баар. Ити уонна урут айна хаҥыралларын да бобуллаһа дьиэп буоллаҕына билигин пуонда баар. Ол пуонда үлэтин түмүгэр ол оннук ити мууккуринник айынна диэн уонна өссө бу конгресс ыытар кыахтаналар, айналар дии саныыбын. Кэнсиэрдэр тустарынан сиһилиэххэ. Биобон диэн тимир хомустарыгар былыргы тардааччылар императордарын политикатын критикалааччыбыттар. Ону император буоллаҕына уон ахсыс үйэҕэ биобон хомуска тардыыны бобон кээспит. Онон биобон Японияҕа умнулла сыспыт. Ол умнулла сыспытын умнуллан умнуллан эрдэҕинэ археологтар хаһыы оҥороннор ити буланнар тоҕуони сыллаахха биһигинэн ыҥыран экспертэтэннэр бу Дьоппуон сиригэр бу былыргы инструмент хомус саха хомуһугар майгынныыр инструмент баар буола сылдьыбытын билэллэр уонна ол куопуйатын биһи музейбытыгар ыыталлар биһи музейбытыгар турар уонна ол куопуйаттан саха уустара дьоппуон хомуһун оҥорбуттара онон хардарыта уустар алтыһыыларын түмүгэр билигин үчүгэй дорҕоонноох биобон инструменнара дьоппуон хомусчуттара бааллар. Ити история буолбут түгэн. Ону биир бу музыка дириҥ историялаах норуоттар бары элбэх норуот биэбэйдээн илдьэ сылдьыбыт тэрилэ буолар буоларын билигин аан дойду киэҥ эйгэтигэр биллэн биһиги уопсастыбабыт аан дойдуга уопсастыбабыт бэлиитикэтэ ити инструмент дорҕоонун эрэ буолбакка бу инструмент атын искусство жанрдарын кытта алтыһыыта култуура хаанырдары кытта алтыһыыта, медицинаны кытта алтыһыытын чинчийии үлэтэ билигин балачча киэҥник бара турар. Ити АБ Сенсей диэн бу Спиридон Спиридонович кэпсээтэ. Ити АБ Сан үлэтэ үлэтигэр дьэ билигин физикатын, хомус акустикатын дириҥник чинчийэннэр бу сүрдээх наука тылынан эттэххэ сүрдээх акустика бармаанталара тэйэн силбэһэн эбэтэр үрдүһэ холбоһон бу бармаанталар биобуон эбэтэр муккырыы хомус акустикатын дорҕоонун өссө дьиктитин көрдөөннөр ити медицинаны кытта ыкса сибээстээх боппуруостары быһаараллар. Эйиэхэ билигин Саха сиригэр Николай Николаевич Бурцев диэн биһиги учуонайбыт эмиэ бу тимир хомус дорҕоонун бу массыыналар көмөлөрүнэн чинчийэн бу дорҕоон киһиэхэ дьайарыгар ханнык дорҕооннор дьайарый, ханнык бу туохха дьайарый диэн боппуруостары быһаара сылдьар. Чинчийэ сылдьар дии. Онон аан дойдуга диэн эттэххэ, биһиги учуонайбыт чинчийиитин эмиэ дакылааттарынан биллэр киһи, ол дакылааттарынан кини үлэлэрин сэргиир дьоннор бааллар. Онон дьэ бу хомус араас эйгэни кытта ситимэ кэҥээтэр кэҥээн иһэр диэн бу мин табаарыстарым эппиттэрин курдук. Ольга Михайловна. Ити Иван Иванович этэн аһарбытын курдук ити бон историятын туһунан аны биир дьоппуон хомусчута бэйэтэ дьоппуон традициятын, музыкатын традициятынан кэпсээн, ыллаан, били музыкальный инструмент оҕуһаллаах көрдөрбүтэ. Наһаа интэриэһинэй этэ. Онно кини аан бастаан бу дьоппуон сиригэр хомус баар буолбутун кэнниттэн хайдах тэнийбитин, хайдах элбэх дьон сэҥээрэр буолбуттарын, хайдах элбэх хомуһу оҥорор буолбуттарын, онтон ол императордара хайдах боппутун иҥин үчүгэй баатык туохтаан биир киһи олоҥхотун кэриэтэ олоҥхо курдук олох хайаан кэпсиир. Үрдээх интириэһинэйдик, сэргэхтик. Онтон ол тугун историятын кэпсииригэр буолан аны быыһыгар туох диэн ылбыта. Онтон дьэ бу саха хомусчуттара кэлбиттэр, бу хомус саха хомуһа сэҥээриллэр буолбут иҥин. Онно саха хомуһун үтүктэн кини эмиэ көтөр-сүүрэр сылгы хаҥатын иҥин туох оҥорон көрбүтэ. Оннуман ол кэнниттэн буолааны дьэ бу туохтар киһи аймах эмиэ хомуһу хаттаан сэҥээрэр буолбуттар эмиэ тэнийэн барбыт иҥин диэн хайаабыта. Онтон ол кэпсии тураарын өссө ол хаҥаран баран өссө манна саха хомусчуттара бааллар дуо иҥин диэн туох диир. Онтон дьэ оннук гынан дьэ хомуспут сэҥээриллэр буолан дьэ тэнийэн бу билигин биһиги онус аан дойдутааҕы конгреһы бу Дьоппуон сиригэр ыыта олоробут диэн Дьоппуон стилинэн бэйэтэ туспа олоҥхо курдук От Япония холобура ити аайыннугар да эбэтэр атын куораттарыгар эмиэ төһө хайыыларый, эргиллэри, сэҥээрэллэрий? Мин холобура ити Японияҕа хотутун, соҕуруутун, илинин, арҕаатын барытын ити Хонсю арыыны да буоллун, уонна Хоккайдо арыыга эмиэ сылдьыбытым. Элбэх араас куораттарга барытыгар онтон гастроллаан тардахпыт дии. Онно бартыгар олох наһаа сэҥээриллэр. Аны наһаа улахан концертнай саалларга концерттиир этибит. Хас эмэ тыһыынча киһилээх хаалларга. Онно концерттиирбитигэр буолан көрөөччүлэр олох туох тыыналларын кытта киһи туохта чувствуйдуур. Били сөхтөхтөрүнэ хайаатахтарына олох туохтара уларыйар тыый диэбит курдук Оннук наһаа сэҥээрэн истэллэр этэ. Аны концерт кэнниттэн булаана холобура олох тарҕаспаттар. Аны куораттан куоракка батыһа сылдьан истээччилэр. Ол курдук сэҥээрэллэр. Көрөөччүлэр батыһа сылдьан истэллэр. Холобура, били саха делегацията кэнсиэрдээн таххыбыта батта. Онно чаас аҥардаах кэнсиэр биэрбиппит. Онно бу театртан таххан барыахпытыгар ытыс таһынан атаарбыттара бу. Ол киэһэ холобура биһи бүттэхпит дии. Ол киэһэни түмүктүүбүт музыкальнай бу кэнсиэринэн. Онно дьэ дьоммут үөрүү-көтүү бөҕөлөрө хахалайга уруй-айхал бөҕөтө дьэ таҥастарын дураттан хайаан дьэ уһун бириэмэ буолла. Ол тухары дьаһан таһыгар манаһан тураллар. Ону тахан барабыт ытыс тыаһын атаараллар театртан. Онно эһиги дьиҥнээх мастер-класс курдук көрдөрдүгүт диэбиттэрэ. Ол диэтэххэ эһиги бэйэҕит төрүт торҕоҥҥутун традицияны тутуһа ону таһынан сайыннараҕыт. Дьэ, ол үчүгэй билигин биһиги уочараттаах угуйукка ордубут, эргиллиэхпит бииргэ уолун граатымын тэйимэ. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэ хомус норуоттары сомоҕолуур онус кэнгириэс бэстибээл буолан ааста. Ол туһунан кэпсэтэ олоробут. Оттон маныаха этинньи тутус күнүгэр биһиги хомус күнүн бэлиэтээри олоробут. Дьэ, манна анаан киэҥ хабааннаах эмиэ тэрээһиннэр буолан эрэллэр. Ол курдук дьэ сүрүн тэрээһинэ Суорун Омоллоон опера уонна балет театрыгар улахан дьэ көрсүһүү буолаары турар. Ол туһунан биһиги бу түһүмэххэ салгыы кэпсиэхпит. Эрэр оттон ити Япониябытын тэйбэппит. Ити дөрүҥ-дөрүҥ истэбин ити балтарыы чаас балтараалыы чаастаах кэнсиэр көрдөрбүккүт диэн дьол туһунан чаас аҥардах. Чаас аҥардах диэн. Ити туһунан кэпсээҥ баһаста. Мин Ким саҕалаабыт этэй? Мин 24 чыһылаах этэ дуу. Бастакы күҥҥэ консервдээбитим. Онно ол чаас аҥара консервгэ ровно бүтүөхтээх буоллаҕын дии. Оттон аан бастаан мин бастакы нүөмэрбинэн Иван Егоровичтыын учууталбын кытта хомустардыбыппыт. Урут араас аан дойду устун кэрийэн кэнсиэрдээбит. Онно дьон элбэххэ уһуйулуннаҕым дии. Учууталбын кытта иккиэн хомус тардан хаалаабыппыт. Онтон оттон бэйэм виртуоз буолбуппар оонньообут композициябын оонньообутум, тундра туһунан оонньообутум. Онтон ити Германияттан сылдьар табаарыспын былырыын бу манна кэлэ сылдьыбыта саас онно Кини дудукка оонньуур. Дудук диэн армянскай, онно хомуһунан доҕуһуоллаан оннук нүөмэрбит наһаа табыллар, бэйэбит сөбүлүүр нүөмэрбит. Ону Тапсал. Ону ону оонньообуппун, ону кини буоллаҕына дьигинэн туох урут туохха губной гармошкаҕа Европа биллэр улахан музыкант. Ол ону кини кини инструменыгар оонньообутун аны мин доҕуһуоллаабытым эмиэ хомуһунан. Онтон бириэмэ бүтээҕин түмүктүүр бириэмэ кэлбитигэр ким Туяра Алексеева Сунтаартан тойуксут онно тойугу хомуһунан доҕуһуоллаан туохтаабыппыт көрдөрбүппүт. Бу доҕорбут бу. Сөрен Вирке диэн Германия. Кинини 96 сыллаахха били Губной гармошка фестивалыгар ыҥыран Иван Егоровичтыын билсибиппит. Тутан олорор көрдөрөппүт. Бэҕэр тутан олорор. Удукта. Ата манна Роман холобура туох уопсайынан били туохта делегация сыалы хоруга диэн туох диэн турар. Бэйэтэ конгресс ыыппыта Берлиҥҥэ. Бу иннинээҕи конгреһи. Бу манна делегация ити чилиэттэригэр, онтон виртуоз хомусчуттарга аан бастаан манна суолталааннар бу чаас аҥардыы кэнсиэри биэрбиттэрэ. Бу ол бу уопсай кэнгириэс туһугар саҕаланыытыгар бу кэнсиэртинэй чаас саҕаланыытыгар Иван Угореву хомустаппыттар. Онно да биһиги улаханнык астыммыппыт. Тоҕо бу чахчы дааны саха саха хомуһа аан дойдуга аан дойду норуоттарын хомуһун сайдыытыгар тыын биэрбит бу биһиги лидербытын уонна бу Конгресска суолталаабыттарыгар биһи улаханнык үөрэбит. Уонна оттон ити түмүктүүр чааһыгар Иван Егоровичка эмиэ биэрэннэр бу тэрээһини түмүктэттэрбиттэрэ. Ол эмиэ улахан суолталаах диэн Онон манна ыал хадаачы быһыытынан төһөтүн да иһин организованнай делегация буоллахпыт. Ол иһин бу улахан түһүлгэлээх улахан ааттары уоллар аан дойдуга биллэр хомусчуттарбыт. Бу эдэр хомусчуттары киллэрэҥҥит эмиэ хомустатыҥ диэн буолбута. Ол иһин холобура Эркен Алексеев кинигэр бу араас маннык булкуһуу нүөмэрдэр тахаллар. Холобура быһыгар мин тахабын, быһыгар Алдан тахар. Альбина Михайловна генигэр бу эмиэ эркиннээх, ити Туяра Алексеева бу Хунтаардааҕы общественный филиалбыт туга үлэһитэ Алдан Рожин, бу Спиридон Спиридонович кэннигэр эмиэ Туяра эмиэ тахан эмиэ толорбута. Ити курдук, ити омуктары кытары эмиэ холбоһоннор ити тахан кыттыын ылбыттар ити тэрээһиннэр. Биһи оҕолоро саха хомуһун эмиэ оскуолатын көрдөрүү буолла дии. Мин холбура бэйэм концерт бар ити уһуйуллааччыларбын, бэйэм үөрэппит оҕолорбун, кинилэр мин айымньыларбын толорон улааттахтара ити. Уонна мин айымньыларым була били хастыы даҕаны туох партиялаах айымньылар. Соҕотох эрэ хомус тыаһынан этон биир эрэ хомус тыаһынан буолбакка, бу үс-түөрт хомус тыаһыгар ананан оҥоһуллубут айымньы айыллыбыт айымньылар буоллаҕа дии. Ол иһин онтукайын көрдөрөөрүбүн ити ол үөрэнээччилэрбин кытыннарбытым. Уонна эдэр хомусчуттары дьаһалдьаргыт, инник эдэр хомусчуттар кытталлара биллэн турар. Кэскиллээх дьыала. Кэскиллээх дьыала. Кинилэр эмиэ үүнэн хайдан тахсыахтара ди. Оны эмиэ дьоннор көрөллөр буоллаҕа ди. Уонна оскуола баара көстөр. Көрөөччү кыттыһар дииллэр студияҕа. Истиэххэйиҥ. Алло. Үтүө иһиллэр да? Истэбит үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Уйбаан Тронтоев. Дьэ бу албан аатырбыт хомусчуттар улахан хомус дуоктардара тахсыбыттарыгар киһи үөрэн хомуска санааларын этиэн баҕарар. Бастакытынан, өскөтө биһи хомуһу ас аргаатырдыыппылара саха эрэ хомуһу үчүгэйдик киэргэтиэн наада эттэ. Үчүгэйдик кылабачыйан төрүт алмааһынан кылабачыллыбыт үчүгэй хомус баар буолуон наада эттэ. Ити бастакыта иккиһинэн хомус музейа биһиэхэ баар буоллаҕына биһи музейбыт эмиэ ураты музей буолуон наада эттэ. Хомус быһыытыгар сөптөөх колориттаах үчүгэй музей баар буолуон наада эттэ. Оччотугар биһи аан дойдуга аар-саарга аатырбыт хомусчуттарбыт аатыралларыгар өссө үһүс боппуруос үөскээн кэлэр эттэ. Биһи хаарыан үчүгэй кыргыттарбыт, уолаттарбыт үчүгэй кылабачыгас уонна үчүгэй киэргэллээх үөһэттэн алларааттан үчүгэйдик көстөр хомуһа тарда турар кыргыттарбыт аар-саарга аатыралларыгар эмиэ үчүгэй киэргэл наада иннэһэттэ үчүгэй киэргэл эттэ. Төрдүһүнэн, дьэ үчүгэй хомусчуттарга саамай үчүгэй номинация наада эттэ. Үчүгэй номинацияны эмиэ саамай үчүгэй виртуоз хомусчуттарга алмаас киэргэллээх үчүгэй аас-аарга аатырар мээнэ бэриллибэт эттэ. Үйэҕэ биирдэ биир киһиэхэ, икки киһиэхэ аан дойду үрдүнэн бэриллэр үчүгэй хомус оҥоһуллуон наада. Ийэ аналыга хайдахтарый? Аха, сөп. Иван Леонидович, махтанабыт. Дьэ, түөт этиини туруорда. Ол курдук хомуспут көстүүтэ алмаастаах буолуон наада этилэрэ хомуспут түмэлэ. Түмэл уопсайынан итиннэ тугар ити вопроска түөт вопроһу биэрдэ. Итиннэ биир саас сааһынан эппиэттээтэххиттэн үчүгэй хомус баар буолуохтаах уус-уран оҥоһуулаах диэн бу күннэргэттэн биһиги хомуспут түмэлигэр бу хомус декадатын, хомус күнүн көрсө бу Өрөгөй хомус диэн ааттаах хомус түмэлин уонна киинин 35 сыллаах үбүлүөйдээх тэрээһинэ буолаары турар. Ол онно уустар тэрээһиннэрэ Дьэ бу үчүгэй оҥоһуулаах, уус-уран оҥоһуулаах хомустар күрэхтэрэ буолаары турар. Оттон фонда чааһыгар киирэн көрөр эбит буоллахха, бу манна биһиэхэ эмиэ аҕыйаҕа суох эмиэ дьоһун оҥоһуктар бааллар уонна оттон хатыламмат оҥоһуктар диэххэ сөп. Бу аҕыйах ыллаата Александр Манчжуриев толоруутугар ыллыыр ыллыыр биһилэхтэр диэн ааттаах бу хомус хомустарыттан бу правительство көмөтүнэн биһиги атыылаһан фондаҕа харайан туруорабыт. Уонна оттон дьон көрдөрүүтүгэр маны сэргэттэн Николай Ильич Потапов эмиэ оҥорбут үлэлэрэ бу хатыламмат үлэлэрэ билин биһиэхэ эмиэ көрдөрүүгэ тураллар. Үрүҥ көмүстэн, бу Дамаска ыстаал кыбытыылаах, тапталлыылаах уонна алмаас, көмүс кыбытыылаах оҥоһуктар бааллар. Онон холобура биһиги дьону-сэргэни иһин биир бу хомуһу таптааччылары сонун оҥоһуктарынан сөхтөрө уонна көрдөрө турабыт. Мин Иван Иванович этиитигэр Саамай сөбүлээбин хомус музейа бэйэтэ туспа дьиэлээх, дыбарыастаах буолуохтаах диэн этиитэ ити миигин эрэ буолбакка, бүтүн саха дьонун хомустаах омуктары барыларын үөрдэр сонун буолар. Өскөтүн биһиги бастакы дириэктэрбит Ксенофонт Дмитриевич Уткин суруйан хотугу дьикти Хомус дыбарыаһа диэн ыстатыйата баар. Ити ыстатыйа олоххо киирдэҕинэ, хомус түмэлэ бэйэтэ туспа дыбарыастаннаҕына, бу бэйэтэ Саха Республикатыгар саха хомуһугар эрэ буолбакка, бүттүүн аан дойду омуктарыгар уонна хомуска аан дойдутааҕы хомус арааһыгар барытыгар суолталаах хардыы буолуох этэ дии. Онон ити биһиги баҕа санаабыт олох көрдөрөн иһиэ, хомус кэскиллээх, ол быһыытынан киниэхэ даҕаны бу хомус дыбырыга тутуллуоҕа диэн саныыбын. Эрэниэххэ. Вот эти таҥаска хапка диэтэ дии, Иван Лаврентьевич хомус. Анна дьаллар дии. Онно буллан эти дьоппуоннар иҥин биһини наар этээччилэр биһиэхэ холборо эти эбит традиционнай театрдаахпыт холорон оо уонна туох атын эстетикалаах театрдаахпыт онтон эһиги хомускут бэйэтэ туспа театр диэннэр. Ол иһин буоллаҕына эһиги хомускутугар туспа театрдаах кыт эбитэ буоллар хомускут театрын көрдөрүөххүтүн наада диэн итинник элбэхтик этээччилэр. Ону итиннэ тугу билэтэн этээри этээри гынабын. Ону холобура ити туох дииллэр дии. Иван Лаврентьевич бэлиэтээн эттэ ти алмаастаах хомус аан дойду чулуу хомусчуттара диэн бэлиэтээн эттэ. Онто республика итиннэ бу дьаһал таһааран турар аан дойду виртуоз хомусчуттарын талар сүүмэрдиир күрэх диэн Ол кэнниттэн толкуйдар эмиэ бараллар. Бу чааһыгар ити кэмнэргэ бу күн бүгүн сыл ахсын сэтинньи 25 күнүгэр стипендия туттарыллар диэн. Итинник хомусчуттарга эмиэ туттарылларын туһунан биһи эмиэ этии министерствоҕа эмиэ өссө былырыыҥҥыттан ити этиилэригин көтөҕөн бу бэйэбит санааларбытын эмиэ тириэрдэн турар, онтон билигин ити вопростар өссө толкуйга сылдьаллар быһалаах диэн. Аны холобура ити мин ити айаркаан бөлөхпүн аан дойду барыта билэр буоллаа дии. Ону итини буллана Саха сирин бренда диэн ааттыыллар. Өссө Саха сирин эрэ бренда буолбакка бу Россия бүтүннүүтүн киэн туттуута диэн. Ону мин коллективпын холобура судаарыстыбаннай статустаан илдьэ сылдьаллар эбитэ буоллар. Холобура ити бараһуоҕа үс буоламмыттаҕына холобура коллектив коллектив курдук бу республиканы ааттатарга, Саха сирин көрдөрөргө холобура статустаахтык дьиэтийбит буоллаа Оннук толору үлэһэбит. Отоннук кыаллын хапта. Дьон ити билигин бу ити вопрос барыта туохха финансаттан дэҥнэр буолуон сөп эбэтэр туохха Отон тустаах ити вопроһунан Альбина Михайловна бу бырахыл дьарыктаммыт дьарыктанар Оттон ааһа ити туруорсубутум ыраатта. Гынан баран баччааҥҥы холобура ити кыалла илик. Дии билигин холобура эстрада театрыгар барбыт гынан баран холобура туох кыргыттарым спектакльга оонньууллар. Барарга кэлэргэ уустуктардаах. Барарга кэлэргэ уустуктардаах. Спиридон Сергеевич, дьэ хомус Хомусчут буоларым быһыытынан хомус туһунан эттэхпинэ, конечно, хомус тупсаҕай буолуохтаах, бу курдук холобура киэргэллээх да буолуохтаах. Ол гынан хаамай үчүгэй хомус диэн этигэн уонна уһун тыыннаах буолуохтаах. Хос дорҕоонунан Биһи онно музыка айан таһаарарга аналлаах уһун. Ону оннук хомустары оҥорор уустардаахпыт дьиҥинэн. Бу холобура миэхэ бүгүн, бу бүгүн туттум. Александр Урудых диэн Томпо ууһа оҥорон ыытта. Ээ, бүгүн хаҕа туттум. Урукку консервир хомуһум размерынан, копиятынан уонна бу маннык үчүгэй хомуһу оҥорор уустардаахпыт. Онон тас көрүҥэ, конечно, Наһаа киэргэлэ суох да буолуон сөп. Самое главное этигэн буолуохтаах. Оннук оҥорор уустардаахпыт. Онно ол түөрт ууспутун өрө туттулар. Мантан инньэ ити халҕанан барыа диэн баҕаттан эрэнэбит. Ото хомуспут махтал. Урудук Александр Хомуһа. Дьүһүнэ бодото ыһыллатыттан уларыйар тупсар да? Хас биирдии уус араас көрүүлээх буоллаҕа. Технология чааһыгар не киирдэххинэ, уопсай Япониябыт темабыттан билин тэйэн хаалыахпыт сөп. Билин холобура биһи суолталааһын туһунан этэр буоллахпытынаттан Саха сирэһэ бинне аан дойду аан дойду хомусчуттарын обществота диэн баар дии. Ол иһигэр бу правлениета чилиэттэрдээх. Ол чилиэттэригэр Саха сирин бу туохта представителлэрэ саамай элбэх чилиэттэрдээх буолабыт. Ол иһин холобура ити быһаарылаах моменнар буолаллар дии. Конгресс ханна буоларый, кими талабытый президенинэн, кими генеральный секретарынан, ол онно биһиги быһаарыллабыт эмиэ улахан дьайыылаах буолар. Буолаллар. Элбэх чилиэн баар буолар. Вот ол иһин. Көрөөччүбүт кытта истиэххэйиҥ. Алло. Алло. Үтүө кээһинэн. Үтүө кээһинэн. Бэйэҕин билиһиннэр, тоҕо ыйыталар баалларый? Дьокуускайтан Иванов Баһылай. Өп. Хомус үрүҥ үрүҥ уус хомуһун сыаната төһө буолуой билигин? Мм. Өп. Уонна бүттэ. Үрүҥ уус хомуһа билигин кыһаталлар да үрүҥ уус хомуһун. Биэтин тута олоробун. Билигин даҕаны үрүҥ уус хомуһугар тарда сылдьабыт. Сыаната суох диэххэ Атыылаабаппыт. Туохха да биэрбэппит. Бу билин студияҕа үрүҥ уус хомуһу үс хомус баар быһалаах дии. Болорор, бу баар, ити баар. Ини быһааран Анаан оҥорбут, анаан оҥорбут хомуһа. Ото хомойуох үһүн үрүҥ уус билигин биһиги биһини кытта суох. Бу эмиэ биир айылҕа эмиэ биир улаханнык айылҕаттан бэриһиннэрбит улахан талааннаах тимир ууһа олорон ааспыта. Оттон кини оҥорбут хомустарынан бу улахан түһүлгэлээх артыыстарбыт, аан дойду түһүлгэлэрин игин киэргэппит, онуттан онно ырыа гынан, айымньы гынан үөскэппит, игин хомустарын оҥортообут үрдээх үчүгэй талааннаах киһи кэлэн барбыта. Онуттан бу билигин кинилэр хомустарын ити бэйэлэрэ эттилэр. Бу тутан олорооччулар сыаналаммат диэннэр. Оннук. Бу үлэлэртэ хатыламматтар буоллаа дии. Ол иһин билигин эксклюзив буоланнар оттон улахан түһүлгэлэргэ, тоҕоостоох түгэннэргэ гин тыас таһаараллар. Чахчы сыана тоҕохтулабыт да. Мин Иван Лаврентьевич этиитигэр эмиэ төннөөрү гынабын. Бу киэргэллээх хомус уонна алмаастаах хомус диэн баара биллэн турар үчүгэй. Мин өйдүүрбүнэн билигин Саха сиригэр элбэх уус баар. Алта уонча, 70 буолан эрэллэр. Олор истэригэр ааты алдьаппат гына үлэлиир өй-санаа баһыйда барыларын. Онон бары уустар хомустара барылара хаачыстыбалаахтар, үчүгэйдэр. Онтон чулуулара син биир үчүгэй хомусчуттарга тигистэхтэринэ саха хомуһун музыкатын байыталлар уонна ити этиллибитин курдук хомус дьүһүнүн классическай дьүһүнүн пуорматын сүтэрбэххэ эрэ ити Испирдиэн эппитин курдук этигэнин музыкатын иһитиннэрэр үөскэтэр инструмены биһиги уустарбыт биллэн турар бары оҥоруохтара диэн. Онтон бастыҥтан бастыҥын норуот талан үөрэнэн бу хомус уустарын оскуолата бигэргээбитин, хомусчуттар оскуолалара сайдыбытын көрдөрөр айымньылары үөскэттэр үөскэтэн иһиэхпит дии саныыбын. Толору сөбүлэһэбит. Көрөөччүбүт кыттыгар студияҕа. Алло. Үтүө киэһэни. Хомус диэн сахалар киэн туттубут буоллаҕа дии. Бастакы нүөмэрдээх. Ол мин этии киллэрэбин. Хомус космоска диэри диигиттэр гынан баран хомус оттон муоранан, океанынан, ол күөх урсунунан дьэ тарҕаныахтаах дии саныыбын. Ол космоска туохтан бездушное пространство буолла. Онон буолла маннык муоранан, маннык океанынан, маннык сиргэ сырытта саха хомуһа онно дьиэрэйдэ диэн этэргэ буоллар ордук итэҕэтиилээх буолуо этэ диибин. Ону Иван Егоровичтаах туох дииллэрий? Ити Ермолай этииҥ эмиэ оруннаах. Ити санааны манна биһиги музейбытыгар дириэктэрдээн үлэлии-хамсыы сылдьыбыт Николай Спиридонович Шишигин эмиэ олоххо киллэрэр суолу тобула сатаабыта. Кини куосумаска таһаарбыта, ити кини идиэйэтэ уонна хомус акыйааннар, муоралар түгэхтэринэн иһиллиэхтээх, айанныахтаах, онно эмиэ дорҕооно иһиллиэхтээх диэн идиэйэтин бу муора хараабылларын тойотторо истибиттэрэ уонна ол ити идиэйэ биһи биһини кытта кыайан аргыстаһар кыаҕа суох, муора түгэҕэр биһи бу музыканы иһитиннэрэр кыахпыт суох, бырастыы гыныҥ диэн эппиттэрэ. Онон ити биһиги дьулуурбут космоска таҕыстыбыт, үрдүк хайаларга хомус тартыбыт, уонна ол байҕал нөҥүө уу түгэҕэр, муора түгэҕэр тардыы эҥин диэн идеялар биллэн турар баар буолуохтарын сөп. Олор олоххо киириилэрэ киирбэттэрин боппуруоһун биһиги музей коллектива уонна хомусчуттар уопсастыбалара быһаарар кыаҕа суох. Уонна аан дойду акыйаанын биэрэгэр барытыгар хомус тартахпыт дии. Биэрэххэ тартабыт, тардабыт биһи. Оннуга. Хөп дьотун кэнгириспити төҥдүөххэ аан дойду хомусчуттарын уопсастыбаннай бырылыанньатын мунньаҕар холору туох ханнык түмүккэ кэлилэр дии. Оннуттан аха Ити тэрээһин боппуруос диэн. Тэрээһин боппуруоһу быйыл өссө кэҥэттибит. Президент даҕаны этиитинэн киниэхэ көмө кынаттар наада буолбуттар вице-президеннэр. Ол вице-президеннэр кинилэр үлэһит дьоннор, үлэнэн хамсатар дьоннор талылланнар, биһиги уопсастыбабыт үлэтин өссө сайыннарар кыаҕы үөскэтиэхтэрэ. Биһиги бу дьикти музыка диир буоллахпытына, ол дьиктитин сайыннарыыга норуоту, элбэх киһини, элбэх омугу түмэ тардар үлэһиттэри көмөлөһөр кыахтаах дьону талыахтаахпыт диэн. Онон биһиги президени кытта кэпсэтэн бараммыт Азия омуктарыттан вице-президенинэн Дмитрий Дмитриевич Бестинов кандидатуратын туруорбуппутун управление чилиэттэрэ биһирээтилэр. Онно билигин Канадаттан Дайдре. Дедр Морган. Дайбиет. Дайдре диэн. Дайдре хотун Дайдре Морган. Морган талыллыбыта. Окунан баран ол хотоммут сөбүлэҥин ситэ биэрэ илик билиҥҥэ дылы. Онон ти биһиги ну наһаа политикалаабатахпытына ол кини биһиги туспутугар аан дойду уопсастыбабыт туһугар күүһүн-күдэҕин түмүөҕэ, ууруоҕа диэханныыбыт. Дьэ, Дмитрий Дмитриевич, инник Аатын эппиэтинэс сүктэрбиттэригэр аатын эппиэтинэс сүктэрбиттэрэ соһуччу. Ол гынан баран мин биир устун толкуйдаатахпына бу иһин биир туох эргийэн кэлэр. Бу аан дойдуга соҕотох художественнай түмэллээхпит, кииннээхпит. Ону кытта аахсаллар. Уонна оттон биллэн турар, аан дойду улахан фондатын запаснига биһиэхэ саха иһигэр сытар. Ол ону ол эмиэ улахан суолтаҕа ууруллар. Ол иһин хайаан даҕаны бу маннык күнүн ахсын үлэлии олорор, хомус сайдыытыгар үлэлиир, бу тэнитэр, тарҕатар, үөрэтэр, ол тэрилтэ бэрэстэбиитэлэ хайаан даҕаны баар буолуохтаах диэн эмиэ толкуй эмиэ бу ыйааһын бэскитигэр балай эмэ ыйааһыннаахтык киирбит буолуохтаах дии саныыбын. Ол иһин биир устун онтон аахсаллар уонна туохха то бу күннэргэ биһи ити ити мунньах түмүгүнэн холобура туох диэн быһаарыллыбыттар. Кэлэр конгресс сүрбэһиттэ сыллаахха Киргизияҕа буолар диэн, онтон биһиги уже ол конгресс фестиваль представителин Роза Аманова диэн чүөчэни кытта уже билсэммит уонна бу күн бүгүн киниэхэ бу Франц Кумпуллуун ол тэрээһин хайдах быһыылаахтык барарын бастакы кэпсэтиилэрин ыытан хаалаатыбыт. Хөп. Дьэ уонна хаалбыт бириэмэҕэ хэтини отутус күнүгэр бу Дьокуускайга түмэл төрүттэммит күнүгэр улахан тэрээһиннэр булаара тураллар. Ол туһунан кылгастык баһаалыста. Быйыл оттон биһиги туохха быйылгы сыл түмэл уонна киин төрүттэммитэ 35 сыла диэн үбүлүөйдээх ылбытын бэлиэтиибит. Уонна оттон бу тэрээһиммит опера уонна балет театрыгар сэтинньи 30 күнүгэр киэһэ 5 чаастан улахан тугу тэрээһини тэрийиэҕэ. Бу тэрээһиҥҥэ биһиги быйыл Саха сирин хомусчуттара, ону сэргэ бу тыаттан эмиэ киирэр биһиги хомусчуттарбыт, ансаамбылларбыт бары кыттыһаллар. Маны сэргэ ыраах Индия сириттэн Раджашакар Бимачар диэн ааттаах бу аан дойду виртуоз хомусчута кэлэн кыттыыны ылыаҕа. Уонна оттон бу Монголияттан, Киин Азияттан битбокс Рэй диэн да Нарандалгер Бямба диэн ааттаах эмиэ бу хомусчут. Ол Монголия обществотыгар эмиэ бас-көс киһи кэлэн эмиэ кыттыыны ылыахтаахтар диэммит этэбит. Онон бу Дьокуускай куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын сэтинньи 30 күнүгэр киэһэ 5 чаастан ыҥырабыт. Онон бу тэрээһин биллэн турар үгэс курдук ыытыллар тэрээһин бары хомустаах кэлээриҥ. Онон бу тэрээһин эмиэ сонун, сэргэх, хатыламмат хомус бырааһынньыгын быһыытынан барыаҕа диэммин эрэннэрэбин. Онно быыстапка буолар. Уустар, уустар быыстапкалара бу конкурс. Ол операҕа. Опера балет. Үс чаастан. Түмэлгэ бээтигэр оттон холобура. Түмэлгэ бээтигэр оттон конкурс күнэ хүрбэ хүрбэ аҕыс чыгылаҕа барыаҕа. Ол оннуттан бу уустарбыт республика уустара бар онно хомус уустара мустуохтара дьэ. Ону отто ол үлэлэрэ күнүс үс чаастан театр уонна балет театрыгар 30 чыһылаҕа сэтинньи 30 күнүгэр онно быыстапка быһыытынан туруохтара. Онно кэлбит дьоннор бары көрүөхтэрэ. Сонун оҥоһуктар, этиэтэ курдук Уйбаан туран таайбатарын курдук дьэ киэргэллээх оҥоһуктар, хатыламмат оҥоһуктар онно, онно көстүөхтэрэ. Онно то холобура виртуоз хомучуттарбыт батта эмиэ көхтөөх кыттыылар буолуохтаах. Бары, бары, бары кытталлар. Бу күн ыалдьыттарбыт, виртуоз хомучуттарбыт бу күн биһиэхэ бары кыттыыны ылыахтара. Оттон быйыл биһиги арыый да уларытыы киллэриибит диэн быйылгыттан бу тэрээһини хаччылаах оҥордубут. Урукку өттүгэр холобура буор босхо оҥорор этибит, ол эрэн худургута суох кэмнэр, холобура, иһин биир хаччы боппуруоһа ыгар, ол да буоллар биһиги маны нуучча тылынан символичнай диэммит суммалаатыбыт. Онон бары ыалдьыттар бары кэлэн көрүҥ, сэргээҥ, тэҥҥэ хомускутун илдьэ кэлэҥҥит күргүөм тардыга кыттыһыҥ. Бу күн холобура биһиги аан дойду хомусчуттара эмиэ биһигини эҕэрдэлиэхтэрэ уонна бу тас дойду онун музыкатын уонна тити кэпсиир сэргээбит Япония хорох бу түгэннэрин игин биһиги бу түгэн бу тэрээһиҥҥэ көрдөрүөхпүт ити бу ыалдьыттарбыт. Вот эти хыллатыылар тэрээһин булар булабыт да. Маны оттон кимнээх кэлэн көрөллөр ыалдьыттыллар эбитин биир кэтээн көрөргүт буолуо дии. Ханна? Ити холобура опера балет театрыгар буолар тэрээһиҥҥитигэр кимнээх кэлэн көрөллөрүй? Орто аастаах, аҕа аастаах, кэнчээри. Араас. Араас. Араас сааста, араас үгүс көлүөнэ. Үгүс көлүөнэ да эдэриттэн кырдьаҕаһыттан бары тутулугу бары кэлэллэр бу манна. Бу тэрээһиҥҥэ ол иһин мин чахчы туох диибин Дьиҥнээх норуот норуот бырааһынньыга. Норуот бырааһынньыга. Ол иһин Быйыл уратылаах виртуозтар соҕотоҕун оонньуохтаахпыт. Анныгы эрэ ансаамбылы кытта кыттыһан бииргэ хомустардыахтаахпыт. Нүөмэр мин холобура Төхтүр народнай ансаамбыла кэскили кытта нүөмэр бэлэмниэйдьэбин. Дьэбэт олус үчүгэй дии. Онон махтанабыт бу курдук оттон аан дойду үрдүгэр тиийэ маннык холобура хомуспутун билиһиннэрэ, көрдөрө сылдьаргытыгар айымньылаах үлэни-хамнаһы баҕарабыт уонна оттон хомустаах олороммут хомустаабаттар да дииллэрэ буолуо биһи көрөөччүлэрбит. Онон хаалбыт бириэмэҕэ кыратык сыыйа тардан иһитиннэрэбит да. Бииммитэ хаалла диэтилэр. Дьэ Иван Дьугулевич. Бэт бөҕө буолла бу күн хомус диэтилэр. Дьонун хомус күнэ чугаһаабытынан саха дьонугар истиҥ төлөннөх эҕэрдэ буолуохтун. Үрдүк көрөөччүлэрбит онон хэтиҥҥи 30 күнүгэр, хомус күнүгэр ыытыллар тэрээһиннэргэ букваргытын күүтэбит, ыҥырабыт, этэҥҥэ буолуҥ, манан биэриибитин түмүктүүбүт.